Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нал сӕ бахъӕудзӕнис дыууӕ къуыри карантины режимы ххӕст кӕнын. Абон уал нӕ республикӕмӕ ӕрӕздӕхтис не мбӕстӕгты иу къорд. Ног цалцӕггонд сабидӕттӕ куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ? Иуварс цӕуы бирӕазон проблемӕ. Дзау районы капиталонӕй цалцӕг цӕуы хид. Фӕлӕмӕгъдӕр сты карантинон мадзӕлттӕ. Ӕмбӕлон бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттыты руаджы не мбӕстӕгтӕн ныр фадат ис сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхгӕ дыууӕ къуыри карантины ма фӕуын. Абон уал нӕ республикӕмӕ ӕрцыдис не мбӕстӕгты иу къорд, семӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Уттаты Аленӕ дӕр. Цыппар адӕймагӕн абон сӕ бон сси сӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрӕздӕхӕн республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрад цы схемӕ бацӕттӕ кодта, уымӕ гӕсгӕ. Уыдонӕн сӕ бон у карантин режим ма сыххӕст кӕной, уымӕн ӕмӕ рынчын уыдысты коронавирусӕй ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны басгӕрстытӕ рацӕуыны фӕстиуӕгӕн бабӕлвырд кодтой, сӕ организмы антителатӕ кӕй ис, уый. Мы уже не опасны, так как мы переболевшие, хоть и в легкой форме, но переболевшие у нас у всех здесь находящихся есть иммуноглобулин G, то бишь антитела. Так что мы как бы на сегодняшний день пока что не опасны для общества. Фӕстӕмӕ чи рыздӕхт, уыдонӕй сӕ иу Хъуылымбегты Зӕринӕ. Цалынмӕ карантин нӕ бакодтой, уӕдмӕ йӕ йӕ хъуыддӕгты фӕдыл бахъуыд Цӕгат Ирыстонмӕ ацӕуӕн ӕмӕ дзы баззад цалдӕр мӕйы. Ам уый рог хуызы фӕрынчын ацы низӕй. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуыны тыххӕй карантинон режим куы фӕлӕмӕгъдӕр, уӕд сфӕнд кодта ӕвӕстиатӕй анализтӕ раттын ӕмӕ коронавирусы ныхмӕ йӕ организмы антителатӕ кӕй ис, уый бабӕлвырд кӕнын. Ӕппӕт процедурӕтӕ дӕр рацӕуынӕн Зӕринӕйы бахъуыд ӕртӕ боны. Мы сдали анализы, получили результат, отнесли в посольство. Посольство там, ну, быстро, оперативно все передали нам сюда, ждали ответ. В тот же день нам сказали то, что вам разрешен въезд, позвонили и назначили день, когда можно будет забрать разрешение и когда выезжать. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрады домӕнтӕм гӕсгӕ фӕстӕмӕ рыздӕхгӕ ӕмбӕстӕгтӕ хӕсджын уыдзысты ногӕй медицинон басгӕрст рацӕуӕн ӕмӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центры ногӕй тестытӕ раттын. Отаты Алена, Куыдзеты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Абхазы Республикӕйы къухдариуӕгады куырдиатмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицауад уынаффӕ рахаста дыууӕ бӕстӕты хсӕн арӕн байгом кӕныны тыххӕй. Фыццӕгӕм августӕй фӕстӕмӕ арӕны сӕртыл ахизыны бар уыдзӕнис ӕрмӕстдӕр Абхазы ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕн. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, фӕндаг ӕхгӕд кӕй уыд 4 мӕйы дӕргъы. Фарста скъуыддзаг кӕнынмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕрмӕст ӕфсымӕрон республикӕйы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийӕ мингай туристтӕ дӕр. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, улӕфт бонты дыууӕрдӕм паддзахадон арӕны сӕртыл ахызтысты 30 000 адӕймагӕй фылдӕр. Разрешить пересечение границ. Это указание уже работает. Мое мнение и мнение членов штаба: требовать у въезжающих в Абхазию ковид-справки мы не можем, потому что граждане Абхазии, лица, выезжающие из Абхазии в Россию, не будут с них требовать справки. Арӕн байгом кӕныны фӕдыл уынаффӕ ист ӕрцыд 31 июлы. Ацы хабарыл ӕхсӕнад сӕмбӕлд цинимӕ. Фӕлӕ уӕддӕр бирӕтӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ сӕ тас ис, республикӕйы эпидемиологон уавӕр куы фӕкарздӕр уа, уымӕй. Уымӕн ӕмӕ 22 июлӕй фӕстӕмӕ Абхазы фӕфылдӕр сты коронавирусӕй рынчынты цаутӕ. На сегодняшний день порядка 60 пациентов, выявленных с диагнозом COVID-19. Порядка 33 пациентов находятся в Центральном районном госпитале города Гудауты, и оставшаяся часть находится дома на самоизоляции. Один пациент находится в тяжелом состоянии, это в Гудаутской больнице, само собой. Вот, остальные пациенты средней степени тяжести. Абхазы хицауады сӕрдар Александр Анкваб агентад Апсны Пресс-ӕн йӕ интервьюйы банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ иумӕ бацӕттӕ кодтой механизмтӕ, республикӕмӕ ӕрцӕуӕг туристты хсӕн фӕрынчынты цаутӕ куы рабӕрӕг уа, уӕд ӕмархайд кӕныны нысанӕн. Сӕрмагондӕй уый тыххӕй паддзахадон арӕн бакӕныны размӕ Абхазмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ Роспотребнадзоры специалисттӕ. Уыдон саргъ кодтой Абхазы медицинон ӕххуыс бакӕныны уавӕртӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Михаил Мурашко фехъусын кодта, уӕрӕсейаг специалисттӕ цӕттӕ кӕй сты баххуыс кӕнынмӕ. Уыдон нымӕцы Сочийы уӕлӕмхас гом ӕрцӕудзӕн корпус пациенттӕ райсыны тыххӕй. Туристты ӕмӕ улӕфджыты Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ раласын кӕд бахъӕуа, уӕд уый нысанӕн. Уымӕй уӕлдай ма куы бахъӕуа, уӕд Абхазмӕ ӕрцӕудзысты уӕрӕсейаг дохтырты бригадӕтӕ. Уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты Гудауты госпиталмӕ, хъусын кӕны Абхазы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад. Афтӕ ма ӕнӕаивгӕйӕ баззадысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады домӕнтӕ, профилактикӕйы уагӕвӕрд ӕмӕ сӕрмагонд гигиенӕйы домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын, бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕны, уыцы бынӕтты маскӕтӕ дарын. Инструкцитӕ ӕххӕст кӕнын хӕсджын сты, туристтӕ кӕм уыдзысты, уыцы организацитӕ се ппӕт дӕр. Тедеты Роза, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ног ахуыразӕй бацӕудзысты ног цалцӕггонд сабидӕттӕм. Нӕ горӕты иу рӕстӕджы цалцӕг цӕуынц цалдӕр скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдоны. Цалдӕр бӕстыхайы ныридӕгӕн куыстытӕ сты фӕуынхъус. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Цхинвалы скъолайы ахуырадон уагдӕттӕ фӕуд кӕнынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Горӕты администрацийы цӕрӕнуатон эксплуатацион къанторӕйы кусджытӕ цыбыр рӕстӕгмӕ бакодтой стыр куыст. Уыцы иу рӕстӕджы цалдӕр бригады ӕрывнӕлдтой сӕ куыстмӕ ӕмӕ цалдӕр сабидоны ӕнӕхъӕнӕй раивтой канализацион хызӕгтӕ ӕмӕ сантехникӕ. Афтӕ ма бакодтой уӕлӕнгай цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Скъуыддзаг цӕуы 16-ӕм сабидоны проблемӕ дӕр. Уымӕн йӕ ныккӕнд ӕдзух йедзаг кӕны донӕй. Цӕрӕнуатон эксплуатацион къанторӕйы сӕйраг инженер Козаты Алан нын куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ аххосаг у бӕстыхайы бындуры гидроизоляци раст арӕзт кӕй не рцыд, уый. Будет произведена гидроизоляция, рубероидная гидроизоляция и обратная засыпка глиной для защиты проникновения грунтовых вод в здание. Эти работы были определены совместно созданной комиссией, в том числе сотрудники МЧС, Министерства строительства и городского управления образования. Козаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ дыууынӕм сабидоны дӕр бакодтой мидӕггагон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ныры рӕстӕджы куыст цӕуы йӕ кӕрт ын хӕрзарӕзт скӕныны фӕдыл. Скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдоны эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд 2016 азы, фӕлӕ уӕд йӕ территори хӕрзарӕзт не рцыд. Уымӕй уӕлдай ма бӕстыхайы алыварс ӕмбонд нӕ сарӕзтой, ӕмӕ уый ӕвзӕрын кодта зындзинӕдтӕ. Сабидоны сӕргълӕууӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы хъуыддагыл рагӕй ныхас цыд, фӕлӕ йын аскъуыддзаг кӕнын бантыст ӕрмӕстдӕр йӕ сырӕзтӕй 4 азы фӕстӕ. Были такие моменты, что из-за того, что двор был не благоустроен, водили детей в другой садик. Наконец-то настал тот час, что долгожданный тот час, что наш двор детского сада благоустраивают. Мы все рады этому. Я надеюсь, что к новому учебному году, к 1 сентября, завершится ремонт. Ныры ввахс рӕстӕджы сабидоны кӕрт рафидаудзӕн, ам фӕзындзысты ногарӕзт беседкӕтӕ ӕмӕ сабитӕн алыхуызон хиирхӕфсӕнтӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Дзауы районы администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады тыхтӕй цалцӕг цӕуы чысыл Гуфта, Морго ӕмӕ Барсыхъӕуы районы центримӕ чи у кӕны, уыцы хид. Уый арӕзт ӕрцыд бирӕ азты размӕ ӕмӕ уыд аварион уавӕры. Бынӕттон цӕрджытӕ бирӕ рӕстӕг хъаст кодтой, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр ныр фӕзынд фадат хид капиталонӕй сцалцӕг кӕнынӕн. По поручению главы администрации Дзауского района Андрея Валентиновича сотрудники ГУП УЖКХ при администрации Дзауского района приступили к строительно-монтажным работам на объекте мост, ведущий к селу Малая Гуфта. Неделю назад мы приступили к ремонтным работам, и если позволит погода, в течение недели мы сдадим этот объект в эксплуатацию. Абон мах цӕрӕм хӕдбар ӕмӕ нымад паддзахады. Фӕлӕ ирон адӕмӕй никуы ферох уыдзысты рӕсугъд фидӕнмӕ сӕ цы зын фӕндагыл бахъуыдис рацӕуын, цы хъизӕмӕрттӕ бавзарын, цы ӕнӕбасӕтгӕ тых разынд нӕ адӕммӕ. Уыцы бонты ӕппӕт ирон адӕм равдыстой ӕцӕг иудзинад, ӕрбангом сты иу бинонтау ӕмӕ фӕуӕлахиз сты знагыл. Августы трагикон цаутӕ не мбӕстӕгтӕн цӕрӕнбонтӕм баззайдзысты уӕззау мысинӕгтӕй. 4 августы Гуырдзыстоны ӕфсад уӕззау хотыхӕй дарддӕр дӕр ӕхстой Цхинвал ӕмӕ нӕ республикӕйы хъӕутӕ. Ӕмӕстӕм августы та рацыдысты размӕбырсты. Алы рӕттӕй рынчындонмӕ ласын райдыдтой фӕцӕфӕвджыты. Горӕты уавӕр ӕндыгъдӕй-ӕндыгъддӕр кодта, ӕмӕ эвакуацигонд цыдысты цӕрджытӕ. Уыцы бон ма ныгӕдтой не фсӕддонтӕй цалдӕры, кӕцытӕ фӕмард сты ӕппынӕдзухӕй ӕхстыты фӕстиуӕгӕн. Алчидӕр ӕмбӕрста, разӕй сӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы стыр зындзинӕдтӕ. Была информация о том, что грузинские силы сосредотачивают большое количество вооружения, артиллерию, минометы, бронетанковые части. 4 числа мы еще надеялись, что все опять ограничится локальными перестрелками, стычками, и потом опять будет найден какой-то компромисс, и опять все вернется в свое прежнее русло. Тем более здесь были миротворцы, российские, грузинские, остинские. Все же была надежда, что все обойдется малой кровью. Но, к сожалению, буквально через 3 дня случилось то, что случилось. Был попран статус миротворцев, и грузинские так называемые миротворцы сорвали с себя нашивки миротворческие голубые и стали фактически частью агрессии грузинской. 4 августы ма ӕмхӕццӕ контролон къамисы форматы уагъд цыдысты бадзырдтӕ хӕстон агресси ма руадзыны нысанӕн, фӕлӕ нӕ ныхмӕлӕуджытӕ раразмӕ кодтой сӕхи уавӕртӕ, цӕмӕй ацы хъуыддаджы Уӕрӕсе хайад ма иса. Ну, все понимали, что это отговорки, это попытка вывести Россию из переговорного процесса и таким образом ослабить существенно позицию Южной Осетии. В эти дни как раз состоялись встречи с общественностью, с руководством. И даже вот был поставлен вопрос не только в рамках государственных чиновников, но и простых людей общественности. Спрашивали, вот согласны вы на то, чтобы вот Южная Осетия фактически сдала свои позиции и согласилась на условия Грузии. А Грузия говорила, что в противном случае они не отвечают за свои действия, что они могут допустить силовое решение проблемы. Но все понимали, что это все договорки. И что Грузия собирается все же решить военным путем этот вопрос. Дыууӕ министӕм азы Хъуылымбегты Роберт къухдариуӕгад кодта паддзахадон телерадиокомпани «Ирӕн». Кусджытӕн кӕд сӕ цардӕн тӕссаг уыд, уӕддӕр сӕ куыст нӕ ныууагътой ӕмӕ истой хӕстон цауты кадртӕ. Роберт ӕрымысыд уыцы бонты уацхӕсджытӕ ма оператортӕ, уыдон нымӕцы Хуриты Батрадз, Гӕбӕраты Вадим, Уазӕгты Роин куыд цыдысты, Гуырдзыстоны ӕфсад кӕцы хъӕутӕм ӕхстой уырдӕм, ӕмӕ адӕммӕ раст информаци куыд хӕццӕ кодтой, уыдӕттӕ. Телевидение активно работало, освещало этот процесс. И я сам тоже лично присутствовал. Надо сказать, что это очень была тяжелая ситуация, когда я посылал обычных людей, была опасность того, что они могут в лучшем случае получить ранение и попасть под обстрел. Работники телевидения, конечно, больше знали, чем говорили. Были сведения, составляющие конфиденциальность, и поэтому не всегда мы могли об этом говорить. 4 августы суанг изӕрмӕ Хуссар Ирыстоны хъӕутӕм знаг дарддӕр дӕр ӕхста. 5 августы та Гуырдзыстоны ӕхсын райдыдта уӕззау артиллерийӕ. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 5 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.